Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Naik kuda-kudaan yang muter yuk bang. Kagak neng ah. Abang nekan neng. Ntar abang muntah lagi. Kan pelan bang muternya. Yaudah deh, kita jajan aja yuk. Iya neng. Kok jadi begini ya? Semakin hari kok semakin cantik aja ya di depan mata gua. Kayaknya mata gua fleksibelnya ada yang rusak ini. Naik kuda-kudaan yang muter yuk bang. Kagak neng ah. Abang nekan neng. Ntar abang muntah lagi. Kan pelan bang muternya. Yaudah deh, kita jajan aja yuk. Heh, astagfirullahaladzim. Makan nongo aja lu, kesambet setan Zeus lu. Iya maafnya. Lu dari kemarin gue perhatiin melamun mulu er. Ngapa sih emang mulanya? Kagak nyak. Goro lu, ada yang lumpetin ini dari nyak. Ngaku lu. Kagak nyak. Sumpah dah. Ya udah makan yang bener. Keselak sendok baru tahu rasa lu. Buset, iya. Gua ngapa jadi begini ya? Kayak kebingungan aja. Gua kudu konsultasi nih sama Toing. Ing, Toing. Ngapa, Er? Gua mau curhat ini sama lu. Buset, tumben lu curhat sama gua. Ya udah yuk, kita duduk aja. Oke, Ing. Jadi begitu, Ing. Hari-hari ini gue jadi kayak orang kebingungan, Ing. Lah iya, ngapa ya? Gue juga bingung, Er. Tapi sebelumnya, lu pernah begini apa kagak? Pernah, tapi semenjak gue ngambil keputusan buat milih Mila, gue udah gak bingung, Ing. Sekarang jadi kayak orang salah pilih gue. Maksudnya salah ngambil keputusan gitu? Dikata iya, tapi gue bingung. Dikata kagak, tapi iya. Tahu udah ah, gue bingung, Ing. Malah sekarang di otak gue tuh adanya ayah doang. Nah, tapi menurut lu, ayah bagaimana orangnya? Gue sih kagak tahu pasti. Soalnya waktu itu gue cuma fokus sama Neng Mila doang, Ing. Nah begini dah, sebagai teman yang baik, gue bakal cari tahu dah tentang ayah. Gue suruh Kauk sama Cimeng yang nyelidikin ayah. Kalau emang dia orang baik-baik, lu kudu perhitungin juga, Wer. Tapi kalau sebaliknya, lu boleh dah pilih Mila. Oke, Ing. Pokoknya lakuin sesuka hati lu dah. Gue udah bingung mau ngapain lagi. Oke, siap. Yaudah, gue balik dulu dah. Iya, ini gue pulang lewat mana ya, Ing? Yah, dia keder. Oh, no, rumah lu kelihatan. Wah, iya ya, ono rumah gua ya. Yaudah, gue balik dulu dah ya, kalau begitu. Jadi begitu ceritanya, Meng. Oh, setahu saya sih tinggalnya baik, Mang, orangnya. Kemarin aja saya disuruh masang jimat di rumah Mang Doer sama Cingaya, Mang. Jimat apaan, Meng? Katanya sih buat melindungi Mang Doer dari peletnya Pomila, Mang. Mila mana sih? Gue baru denger. Sama, saya juga baru denger, Mang. Mila itu ceweknya Doer. Doer kemarin jarang keluar. Dia tuh lagi berjuang demi cintanya. Tapi dia jadi dilema pas ada ayah, Uk. Buset, berarti Doer lagi direbutin dua cewek, Ing. Wah, ketinggalan berita berarti lu, Uk. Udah ntar malam lu cabut tuh jimat sama sungkem. Abis itu lu sama Kauk selidikin ayah dah. Sampai lu tahu semua tentang kesehariannya dia. Bujuk, kayak detektif Conan gua. Tapi ada ongkosnya kagak, Ing? Wah, itu dia yang saya pikirin, Mang. Buset dah, meragukan gua lu. Nyawa lu gue yang nanggung berdua. Waduh, oke dah, gas 12 kilo, Meng. Siap 88, Mang. Jimatnya udah lu cabut belum, Meng? Udah, Mang. Mang Sungkem mendem jimatnya di depan rumahnya Mang Doer. Nah, ayahnya keluar, Meng. Diem, Meng, diem. Wah, dia pergi, Mang. Ayo dah ikutin. Waduh, ini mah kayak kojem, Meng. Kojem Mang, semak. Ini mah diskotik Mang namanya. Wah, berarti dia anak malam ya, Meng? Kalau dia anak malam, terus babanya siang gitu. Bisa jadi. Udah, ngomong dulu. Udah foto buruan. Oke siap bosku. Terus ini kita nungguin sampai dia keluar Mang. Mata lu, yang ada pulang pagi kita nungguin dia. Udah, yang penting udah dapet kita bukti foto sama jimatnya. Iya ya. Yaudah yuk, kita balik laporan. Berangkuy. Wer. Ngapanya? Lah kagak, gua ngetes lu doang. Masih melongo apa kagak? Aduh, nenek-nenek. Udah sono, lab TikTok. Lab apaan kek? Kagak ah, nya mau nonton bioskop. Buset dah, nenek-nenek lagunya pakai segala nonton bioskop. Nonton bioskop sama siapa emang? Ama demenannya lah. Bucu buneng, ingat umur apa nyak? Udah tuanya. Duer kagak mau punya babat diri aki-aki. Lah, demenannya masih muda keles. Dadah doer. Bener-bener kagak kena dibilangin dah, nenek-nenek. Wah, iya, ntar malam besok milah ah. Selamat sore Bang Doer. Neng Aya. Sore juga Neng. Nanti malam temenin Ayah di kontrakan yuk Bang. Buset, kagak bisa Neng. Ntar malam abang mau besok Mila di polsek. Loh, kok dia nolak sih? Beneran, abang mau nggak? Enak tau Bang, di kamar Ayah. Waduh, kagak dah kagak. Yang ada ntar abang hilap Neng. Udah, abang mau ke pos dulu ya. Kok dia jadi cuek lagi sih? Wah, ada yang gak beres kayaknya deh. Harus saya tanya lagi ke Aki Muri. Lihat aja nanti. Pokoknya rencana Ayah harus terlaksana sampai Bang Doer jadi milik Ayah. Maaf ya Neng, baru sempat besok Neng lagi abang. Kirain abang udah lupa sama Mila. Wah, kagak lah. Pokoknya selama hati abang masih ada nama Neng, kagak bakalan abang lupa. Kalau bisa abang kasih hak paten biar permanen. Kekekek. Pret, makasih ya Bang udah mau setia nungguin Mila. Iya sama-sama Mila. Pokoknya mah abang S3 dah. S3 apaan Bang? Setia sampai sah. Kekekekek. Ih, bisa aja Bang Doer. Mila jadi tambah cinta nih. Doer gitu loh. Kekekekek. Ki, Bang Doer kok cuek lagi sama Ayah? Tapi jimatnya sudah dikuburkan di depan rumahnya. Sudah Ki. Sepertinya ada yang tidak beres. Sebentar, saya cek dulu di kocok benggolo saya. Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Siapa melirik pasti kepelet. Pret pret pret, pret pret pret. Astaga, ternyata jimatnya hilang. Terus gimana Ki? Tenang saja, saya akan kasih pelet terkuat di muka bumi ini. Wah ha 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 ha. Wah ha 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 ha. Wah ha.